Jour 17. Les feux d'Athènes se sont réveillés. Des années de pauvreté ont balayé le monde. Je dis des années, mais je parle de moi de sorcier, de sorcière. Je parle de forgeron, je parle de place aux arbres rouges, de livres retournés comme des gants trop chauds, de mille feux qui couvent sous les pierres. En avril, j'ai voyagé à nouveau. J'ai recueilli les animaux du bestiaire métissé. J'ai récité mon poème rouge dans la salle de confiance. En secret, je fomentais la démission des âmes les plus lâches. Je dis âme, je dis sourire figé dans le mépris, sculpture de cire dans le musée du pouvoir. Puis, le jour que je n'attendais plus s'est levé dans la ville grise. Je suis rentrée par le ciel. Je me suis souvenue du nom de toutes les rues. Les comptables pratiquaient leur sport avec fureur, mais ils étaient de plus en plus nombreux, ceux qui déroulaient des affiches colorées. J'ai appris en une seule nuit la sagesse de ne plus disparaître, car même mon espoir le plus noir vivait sans peine devant la muraille écrite contre l'exil. La mer portait l'oracle au cou comme un bijou sacré. Tu me voyais sur un petit écran en train de changer l'eau en vin. Personne ne voulait croire qu'il n'y aurait pas de suite. Jour 18. Quand le grand silence s'est installé, je me suis vue coucher, mains nues, au beau milieu d'une forêt. Chaque matin, dans la ruelle, une femme soulevait sa longue jupe pour faire ses besoins. Elle souriait à son compagnon. Le soleil composait des victoires pour septembre. C'était chez moi, ce fragment réitéré d'humanité. Je me demandais comment survivre. Je rêvais de rongeurs d'Amérique défendant leur nourriture avec leur dard. Ils piquaient le chat de manière meurtrière. Celui-ci remontait par les tuyaux, puis continuait à souffrir sous le lit. Le bruit de l'absence souffrait, le silence des autres souffrait. J'inventais des passions de quelques secondes. Des corbeaux se multipliaient comme en un cinéma de l'horreur. La maladie fumait avec le voisin de la chute. Les êtres remuaient dans l'ombre de la forme du jour. Jour 19. Il s'est mis à faire très noir dans l'autobus. C'était l'horizon d'une tempête, le nuage appréhendé de la fin des temps. Nous n'avancions plus, mais nous ne disions mot. La neige s'égouttait, obsolète, à nos pieds. Puis, une grande affiche est passée de mon côté, coiffant une petite voiture, l'écrasant de son poids creux. La grande affiche passante qui ne broie jamais de noir, mais nous aveuglant de trop de lumière, des lumières fortes comme des ordres. Un objet perdu s'est mis à transpirer la haine quelque part sur le plancher. La propriété s'ennuyait devant l'éclat de son propre succès, et seule j'étais dans la couleur rouge. J'entendais passer les automobiles sur le corps d'une femme. Je ne pouvais plus faire autrement. Je n'étais dans les bras de personne et certaines gaietés me tuaient. J'ai noté le début d'un poème actif. J'ai respiré dans le mot détresse. L'autobus a aussi sombré dans un avenir inutile. C'était la forme d'une oraison sans public. Je suis sortie. J'ai continué. J'ai redessiné le détail de la lutte. Jour 20. En novembre, un nouvel incendie a ravagé l'usine des vêtements de l'Ouest. Les 9 étages de l'enfer se sont écrasés sur les ouvriers du pays des terres inondées. Tu as pris mes os froids entre tes mains,
La ruelle était maintenant déserte, les fumeurs déplacés dans des caves invisibles. Je pleurais sur des morts inconnus. J'errais dans de grands centres commerciaux, surprise par le nombre, surprise. Il n'y avait pas d'automne. Décembre a commencé, la peau tirée sur les paupières, tirée, comme vers hier sans passé, des infanticides en série, des marchandises emballées sous l'arbre à images. Oublions ce qui s'est passé, oublions que le tueur avait ciblé des enfants, disiez-vous. Nous attendions la fin de l'égarement, c'était la démocratie rêvée, le blanc paysage sous une toiture illuminée. La vision noire faisait toujours de moi l'ennemi de la poésie. Tu réchauffais mes petits os, le chat transpirait, je ne disais mot. Nous étions des multiples, des nombres carrés de l'amour. Mes sœurs, mon frère, mes enfants, mes histoires d'animaux muets.